ولا يحزنك قولهم، إن العزة لله جميعا، هو السميع العليم. Ankor kikenn inn aprann par ker sa bout la? Par ker? Personn? Personn pa'nn aprann par ker? Ale, lir enn ayat, seki ou'nn aprann. وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. Ale, lot tour gete lir li. Ale. Lot tour gete lir. Ale. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم، إن العزة لله جميعا، هو السميع العليم. Bon. Nou kontign li anplas la. Kontign li anplas leson la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض. وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء. وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء. إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. هو الذي جعل لكم إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه. هو الغني، له ما في السماوات وما في الأرض. هو الغني، له ما في السماوات وما في الأرض. إن عندكم من سلطان بهذا. إن عندكم من سلطان بهذا. أتقولون على الله ما لا تعلمون. أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد. ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. Ay, nou regete. ألا، lam alif, long vwayel. Toutswit, nou pe gagn enn alif oubien enn hamza dan enn mo separe, nou ena enn ti mad. ألا إن، noun ena tashdid, nou fer ghunna. ألا إن لله، لله. Le mo لله, nou pe lir li avek zer, nou lir li kler. ألا إن لله من في السماوات، من في السماوات. Apre noun jazam, nou gagn fe, nou ena ghunna, e nou lir li enn tigit toufe. Man, nou pa dir li man, nou dir li enn tigit toufe. من في السماوات ومن في الأرض. Ankor enn fwa, apre noun jazam, nou gagn fe, nou ena ghunna, e nou dir li enn tigit toufe lakoz sa fe la. ألا إن إن لله من في السماوات ومن في الأرض. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض. Redir li ankor. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض. وما يتبع الذين، وما يتبع الذين، zal dan bout lalang. وما يتبع الذين يدعون، yad, dal, ena soukoun, nou fer qalqala. Yad, yad. وما يتبع الذين يدعون من دون الله. Apre noun jazam, nou gagn dal, nou fer gunna. من دون الله. Lemo Allah, nou pe lir li avek zer, nou lir li kler. من دون الله شركاء. Shura, ra, li bizin ron. Shuraka, kaf, alif. Li enn long vwayel e plis li kler, pou kaf. Apre long vwayel la, nou pe gagn hamza, nou ena enn long mad. Shuraka. Inn ekrir shuraka'a, me kan nou arete, hamza zabar la, zabar la, nou pa pou lir li. Nou lir li shuraka. Fode pa ki li fer son apre, hein. Nou pa dir li shuraka'a. Non. Li bizin shuraka. وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء. وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء. Redir li ankor. وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء. إن يتبعون. Apre noun jazam, nou gagn ye, idgham avek gunna. إن يتبعون. إن يتبعون إلا الظن. Zann, za, li dan bout lalang e li ron. Za. Zann, noun ena tashdid, nou fer gunna. إن يتبعون إلا الظن وإن هم، وإن هم. Apre noun jazam, nou gagn he, pena gunna la. وإن هم إلا يخرصون. وإن هم إلا يخرصون. إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. Redir li ankor. إن يتبعون إلا الظن. Illa, pa dir illa. إلا الظن. إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. Alor, sa إلا الظن la, rapel sistem la kouma ete. Inn ekrir illa. Vre, inn ekrir illa. Me pli devan, sa alif ki ena la ek sa lam ki ena la pa pe lir. Zwe ena tashdid. Kan zwe ena tashdid, nou oblize lie li avek sa illa ki nou lir avan la. Me kan nou lie li, lerla, illa, sa long vwayel la, li nepli res enn long vwayel, li res enn vwayel kourt, setadir lam zabar la. Alor, lam zabar la, nou atas li avek sa zwe tashdid la, li vinn illa, illa zann, illa zann. Wa ma in yattabi'una illa zanna wa in hum illa yakhrusun. إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. Ay. Huwa alladhi, huwa alladhi, zal, dan bout lalang. Huwa alladhi ja'ala, ja'a. Ja'a, a, dan lagorz omilie la. Pa dir li ja'a, li bizin ja'a. Huwa alladhi ja'ala, huwa alladhi ja'ala lakumul layla. Savedir ena de la enn deryer lot la. Ja'ala lakumul layla. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا، لتسكنوا. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار. Noun ena tashdid, nou fer gunna. والنهار, ra, li bizin ron. والنهار mub, b ena soukoun, nou fer qalqala. مبصرا, kan nou arete, مبصرا. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. Redir li ankor. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. إن في، noun tashdid, nou fer gunna. إن في ذلك، ذلك، zal dan bout lalang. إن في ذلك لآية، ل، a. لآيات. Apre de z, nou gagn lam, idgham san gunna. لآيات لقوم. Isi, apre de z, nou pe gagn ye, idgham avek gunna. Savedir, anplas, nou gagn de regleman. لآيات, de z. لقوم, de z. Apre de z, premie la, nou pe gagn lam. Sa se idgham san gunna. لقوم، لآيات، لآيات. Par kont, deziem de z la, lor mim la, apre sa, ena ye. Sannla, nou fer idgham avek gunna. Savedir sa son noun la, li paret. لقوم، لقوم يسمعون. إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. Redir li. إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. قالوا, an verite, li lam, waw, pesh, lou, long vwayel sa. Me selman pli devan, remarke, ena alif pa pe lir. Deziem alif la pa pe lir. Answit, te ena tashdid. Alor, parey kouma taler la, nou ti dir, illa zanna. Lakoz sa deziem mo la, ena tashdid lor la, avan li, ena long vwayel, long vwayel la tonbe. Isi osi parey. Deziem mo la, ena tashdid lor la. Alor, sa long vwayel avan la, li tonbe, li lir enn pesh normal. Alor, nou dir lam, te, pesh, lut. Qalut. Qalu ittakhadha, dha, dan bout lalang. Qalu ittakhadha Allahu. Le mo Allah, nou dir li ron, parski nou pe dir li avek zabar. Qalu ittakhadha Allahu waladan sub, waladan. Apre de zabar, nou gagn sin, ena gunna la. Waladan sub, be qalqala. Apre, parski ena soukoun lor la. Subha, he dan lagorz omilie. Subhanahu, kan nou arete, subhanah. Qalu ittakhadha Allahu waladan subhanah. Huwal ghaniyyu. Si nou arete, nou ve dir huwal ghaniy. Huwal ghaniy. Ra la, li bizin ron. Huwal ghaniy. Si nou pa arete, huwal ghaniyyu lahu ma fis samawati. Huwal ghaniyyu lahu ma fis samawati wa ma fil ard. هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض. Redir li. هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض. Alor, si nou aret li, huwal ghaniy. Si nou kontigne, huwal ghaniyyu. Me selman fer atansion la, hein. Li pa'nn met enn tre pou nanye la. Li'nn met enn tre, si ou trouve, bon, ou le souf ase, ou lir li konplet ziska wa ma fil ard. Ou pa lir li, huwal ghaniyyu lahu. Ou pa aret li koumsa. Ou pa aret li, huwal ghaniyyu lahu. Non. Huwal ghaniyyu lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Si ou trouve ou pa pou kapav, ou lir li separe. Huwal ghaniy lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Right? Kontigne. In indakum. In. Premie la, se enn alif. Nou lir li lezerman. In. Answit, noun jazm, apre sa, nou gagn ain, pena gunna. In. In inda. Get bien la. In inda. Lot la, deziem la, li ain. In indakum. In indakum min. Gunna. Inda, gunna. Kum, gunna. Min, gunna ankor. Sultanim bihadha, gunna ankor. Savedir an plas ena inda, enn gunna. Kum, deziem gunna. Min, trwaziem gunna. Sultanim, katriem gunna. In indakum min sultanim bihadha. إن عندكم من سلطان بهذا. Redir li ankor. إن عندكم من سلطان بهذا. Hay. Ataquluna, ataqu, qaf dan lamidal. أتقولون على الله، على الله، ain dan lagorz omilie. Isi osi parey, li ti enn long vwayel, anverite li ti ala. Me lakoz pli devan sa mo ki ena la, ena tashdid, alor sa long vwayel la tonbe. Li vinn enn vwayel normal. Olie ala, nou dir li ala. على الله. Mem regleman avek قالوا اتخذ الله, avek إلا الظن, mem regleman. أتقولون على الله ما لا تعلمون. أتقولون على الله ما لا تعلمون. Redir li ankor. أتقولون على الله ما لا تعلمون. Wi. قل إن الذين، قل, qaf dan lamidal. Pa dir koul, non. Li bizin qul, la, qa, qul. قل إن الذين، noun ena tashdid, fer ghunna. قل إن الذين يفترون، يفترون. قل إن الذين يفترون على الله، على الله، mem regleman avek seki nou dir avan, أتقولون على الله. قل إن الذين يفترون على الله الكذب، كذب، zal dan bout lalang. قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. يفلحون، he dan lagorz omilie. قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع في الدنيا، متاع في الدنيا. Ain depes. Apre depes, nou gagn fe, nou ena ghunna, e touzour nou fer li inpe toufe. متاع في الدنيا، في الدنيا. Isi osi parey. Nou ena, anverite, fi, long vwayel sa. Me lakoz mo pli devan la ena tashdid, alor long vwayel la tonbe, nou dir fe, dal, zer, fid. Dunya. Dan lemo dunya, ena noun jazam la. E ena ye ladan. Me selman sa regleman idgham avek ghunna la pa aplike isi. Parski noun jazam la avek sa ye la, li dan enn sel mo. Lakoz sa regleman idgham avek ghunna pa aplike. Nou pa pou dir li dunya, non. Nou pou dir li dunya, parski noun la, noun jazam la avek sa ye la, li dan mem mo. Regleman idgham avek ghunna tonbe. متاع في الدنيا ثم، se dan bout lalang. ثم، mim ena tashdid, nou fer ghunna. ثم إلينا مرجعهم، mar, re la li bizin ron. مرجعهم. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم. ثم، se dan bout lalang ankor, mim ena tashdid, nou fer ghunna. ثم نذيقهم، نذي، zal dan bout lalang. ثم نذيقهم، qu, qaf dan lamidal. ثم نذيقهم العذاب الشديد. Inn ekrir shadid, me si nou arete, nou pou dir li عذابا شديد. Kan nou arete, lor dal la nou pou fer qalqala parski nou pou lir li avek soukoun. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد. Kan nou arete, aster nou repran. ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. بما كانوا يكفرون. ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. Ay, nou arete la, nou pran sa bout la. Alor, ankor enn fwa, lide, kouma dir, bann lide esansiel, inportan ki ena dan sa bann ayat la. Leson, dernie leson nou ti fer, li ti koumanse par ألا. Lemo ألا an arab, nou servi pou atir latansion bann dimoun. Par exanp, ena plas kan ena enn zafer danzere, alor nou dir beware, pou atir latansion dimoun. E parfwa nou servi kouler osi, nou met li dan enn kouler ki, kouma dir, li pou atir latansion dimoun konsernan sa danze la. Alor, an arab, kan nou servi lemo ألا, nou servi sa pou atir latansion bann dimoun. Kan Allah inn koz konsernan so bann wali, Allah inn servi sa mo la mem. ألا, atansion. Isi osi parey, Allah servi sa mo ألا pou atir latansion konsernan limem. ألا إن لله. Atansion, san dout apartenir a Allah mem. Ki zafer? من في السماوات. Selwi ki dan bann lesiel, ومن في الأرض, e osi bann ki lor later. Setadir tou seki ena dan lesiel e tou seki ena dan later. Inn servi lemo من. La, sertin bann oulama, zot dir kan inn servi من, li anvi dir an term bann kiksoz vivan. Tou seki vivan dan lesiel e tou seki vivan dan later, li apartenir a Allah. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض. Ayat la, li pe paret sinp, e san dout, Allah so kalam, sa li bizin sinp pou bann dimoun kapav konpran. Me selman, dan langaz bann oulama, letan zot rant dan profonder size la, zot dir ou, si nou lir ayat la, kouma li ete la, Allah pe dir, atansion, san dout, tou bann ki dan lesiel e tou bann ki dan later, zot apartenir a Allah. Zot apartenir a Allah. Alor, kestion la kapav leve, se bann kestion ki enn lepok bann filozof donn li bann kestion koumsa pou amenn bann dout dan latet bann dimoun. Par exanp, dan lepok Imam Ghazali, li ti pe servi lafilozofi pou dir, be, Islam pe dir sa, me an realite, li koumsa. Islam pe dir sa, me larealite, li koumsa. Pou amenn bann dout. Alor, enn sertin kapav Li leve, li dir, be, si Allah pe dir tou bann ki dan lesiel e tou bann ki dan later, li apartenir a Allah, e par isi ou pe dir Allah li dan lesiel, setadir Allah avek so zat li dan lesiel, seki vedir Allah li posed Allah. An dot mo, Allah li propriyeter Allah. Eski ou kapav dir sa, Allah li propriyeter limem? Finalman, oulama Ahlus Sunnah wal Jamaah zot dir, sa ayat la, li pe indik nou ki Allah Rabbul Alamin, li pa enn selwi ki dan later oubien dan lesiel. Setadir, Allah li pa selwi ki okip enn plas. Li pa lokalize ni dan later ni dan lesiel. Parski ki li later, ki li lesiel, e ki seki ena ladan, zot apartenir a Allah. Allah Rabbul Alamin, se li tousel ki, kouma dir, andeor tousala, tou seki reste la, Allah inn kree sa. Si ou dir mwa Allah dan lesiel, kestion la pou leve, me kan lesiel pa ti exis, kot li ti ete la la? Nou pe konpran la? Si ou dir Allah dan lesiel, me kestion la kapav leve, me kan lesiel la pa ti exis, kot Allah ti ete la la? Alor, finalman, nou retourn lor nou akida Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou dir Allah li existe san plas. Setadir, ena plas, pena plas, li pa sanz nanye dan Allah. Kouma Allah ti existe avan plas existe, apre ki Allah inn kree plas, Allah li res existe parey, san ki sa plas la fer kik lefe lor Allah. Se sa nou akida. Right? ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض. وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء. Se enn verite ki bann ki pe priye lot apar Allah, bann la pa pe swiv sa verite la, la zot. شركاء, se bann ki dimoun ti pe met asosie avek Allah, e zot ti pe priye li avek panse ki, bon, sa Bondie sa, oubien reprezantan Bondie sa, mo bizin priye li. Alor, bann la pe priye zis sa la zot. Allah dir, وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء. Me ki zot pe fer finalman? إن يتبعون إلا الظن. Zot pe zis swiv enn, kouma dir, enn prezompsion. وإن هم إلا يخرصون. Zot pe zis konkokte la zot. Zot pe fer bann lide. Sannla la Bondie, sannla la Bondie, sannla la Bondie, sannla la reprezantan Bondie. Zot pe zis bann lide ki zot gagne koumsa. An realite, Allah Rabbul Alamin, li pa'nn dir zot sa, li. Right? Finalman, sa Allah ki normalman nou bizin priye. Li, selwi kisannla, kisannla sa, Allah dir, هو الذي, se li Allah. Allah tousel, هو. Seki bann fos ki bann la pe priye la, sannla la inn servi pliriel, شركاء. Sannla la Bondie, sannla la Bondie, sannla la Bondie, sannla la Bondie, tou Bondie mem. Right? Me mousalman, li, li krwar dan tawhid, setadir zot krwar dan enn Allah inik, pena enn lot kouma li, pena nanye asosie avek li dan ninport ki fason. Inn servi هو, li. Li, selwi ki finn fer, جعل, ki finn fer pou zot, لكم, الليل, lanwit, لتسكنوا فيه, afin ki zot repoze ladan. لتسكنوا فيه. Konpran bien. Lemo سكن يسكن vedir abite. Par exanp, mo dir enn dimoun, أين تسكن؟ Kot to abite? Literalman, سكن يسكن vedir kot to abite. Me li ena osi enn lide soukoun, kot to gagn repo. Setadir enn kiksoz pe tourne, kan kiksoz la aret tourne, alor la, li gagn repo, li gagn trankilite. Insan, li bat partou, li bat partou, finalman, li retourn dan so lakaz, so latourne fini, alor nou dir, be, li gagn so repo kan li rant dan so lakaz. Inn servi sakana yaskun. Right? Alor, isi, Allah pe dir, litaskunu. Nou pa pou kapav tradir li par, se li, Allah, ki finn fer pou zot lanwit, pou zot reste, pou zot abite. Li pa abite la. Me isi, pou zot gagn repo. Pou zot gagn repo. Sa lanwit la, Allah inn kre sa pou insan gagn repo. Setadir, so lenerzi ki inn fini dan lazourne, samem insan, kan inn ariv aswar, li pou al dormi, li pou rekiper sa lenerzi la, koumadir batri la pe recharge, pou ki landime, li rekapav rod so lavi ankor, li rekapav travay. Litaskunu fihi. Samem mo Allah inn servi kan Allah pe koz sa relasion intim ki ena ant enn misie avek so madam. Allah dir, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum azwajan min anfusikum." Se parmi bann sign Allah Rabbul Alamin, li finn kre bann madam depi dan zot mem. Kifer? Allah inn servi mem mo, litaskunu ilayha, afin ki zot gagn soukoun ver li. Setadir, afin ki kan to pe res avek li, to gagn soukoun, to gagn trankilite. Ena trankilite. Ena trankilite. Dan nou lepok la, pena trankilite. Allah dir, litaskunu ilayha. E pa zis sa, wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. Allah, li, linn kre. Parey kouma isi, inn servi ja'ala, laba osi, Allah inn servi mem mo. Wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. Se Allah ki'nn met sa lamour, lafeksion la e sa rahma la ant zot. Misie la, li ena boukou raham lor so madam. E madam la, li ena boukou raham lor so misie. Se sa raham la mem ki fer misie la ek madam la viv dan tel fason kot nou pa poz kestion, "E sa pou twa sa, sa pou mwa sa." Konpran? Nou pa pou koz sa pou mwa, sa pou twa. Pou fer enn tas dite, ki sa koute sa? Ki sa koute, sirtou dan nou lepok la, ou ena boulwar, ou ena sase dite, right? Ou ena dile likid si ou anvi, oubien ou anvi lapoud, right? Ou ena mem bann dile dan ti sase, disik la osi, li dan ti sase, kwiyer la osi, ou pa bizin lave, ou gagn enn bout dibwa, ou pran sa bout, wi, ena bann dite, ena enn ti bout dibwa, li donn ou parey kouma bato sorbe, kouma la, alor ou nek met dite la, ou sek li korek. Konbien minit li kapav pran pou fer enn dite? Ou met enn tigit, enn tas delo dan enn boulwar, ou nek pez take la, letan ou pe tir dile, ou pe met ladan, ou tann dir delo la inn fini bwi. E aster ena ready made. Ou gagn so dite, ou gagn so dile, ou gagn so disik, tou dan enn sase, ou nek sof delo la, ou devid li ladan korek, chai ho gayi. Konpran? Ki sa koute pou fer enn tas dite? Nanye. Me selman kan madam la inn leve, inn al fer enn tas dite, inn donn ou. Li enn so valer, li pa sa valer, kouma dir, enn tas dite dan lotel ki ou bwar, sipa ki kote, 25 roupi la. E koumsamem, si misie la inn fer enn tas kafe, li pe fer pou li, anmemtan li inn fer pou so madam. Sa kafe la pena so valer, ou pa pou kapav estim so valer. Nou pa pe konpran sa. Nou pa pe konpran sa. Se sa rahma la mem ki madam la, li pe atann kan so misie vini, ler li pou manze ansam. Si so misie an retar, li pa pou manze, li telefonn li, li pou demann li, "Kot twa? Mo pe atann twa." Li fini, li pe atann so misie vini pou kapav manze ansam. Se sa rahma la mem. Nou pa'nn konpran sa. Allah dir, "Wa ja'ala", li, Allah, li'nn met mawadda. Mawadda vedir enn latasman ki vinn depi dan leker enn dimoun. Li pa zis enn latasman, sipa ki kalite la. Enn latasman depi dan leker. Mawaddatan wa rahma, e rahma. Allah inn koz rahma pou limem. Allah inn koz Nabi Karim an term rahma. Sa Koran ki nou pe lir la, Allah pe koz sa an term rahma. Sa din Islam la, rahma. Sa relasion misie madam la, rahma. Enn relasion, kouma nou dir, enn relasion protektris. Enn relasion de mizerikord, de bonte, de pitie. Nou pa pe konpran. Nou pa pe konpran. Nou pa satisfe avek seki Allah inn donn nou. Ay, tou ti wi ki ena, ale, mo donn twa to talak, ale, ale la. Tou ti wi ki ena, donn mwa mo talak, to enn bon zom, donn mwa mo talak. Lot la, li deklar li bon zom, li done. Ou konpran la? Li deklar bon zom la. Taler enn ti mama, gade sa, gade sa 2 minit la. Kan li dir mwa 2 minit, mo fini kone zafer pa bon. Mo fini kone zafer. Kouma mo sorti kouma? 2 minit, mo sorti. E aster, li pa pe dir mwa mem, li dir, ou kone mo ena enn kamarad, ena enn problem. Li dir, ki problem? Dan koler, li al donn talak so madam. Kan fini fer tou explikasion, ayo, mwa mem sa. Get zot enn kou. Seki mo pe dir ou ayat la, dan Soura Roum. Soura 31, ouver li enn kou. Soura 31. Soura 30 plito, 130. 30. Ayat, Soura 30, ayat 21. Paz 565. Paz 565. Gagn li? Premie lalinn la. Alor, li pran de mo depi avan la, depi dan paz avan, paz 564, dernie mo, dernie de mo, apre li ale mem la. Alor, wa min ayatihi, li trouv parmi so bann sign, ki zafer, an khalaqakum min turabin, ki Allah finn kre zot avek later. Thumma idha antum basharun tantashirun. Right? Li pe koz kreasion insan. Apre ki li dir, wa min ayatihi, li parmi so bann sign, ki ete, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ki li finn kree depi dan zot mem, zot per, setadir zot madam. Kifer? Trouv sa mo la, la, trwaziem lalinn. Litaskunu. Isi osi, inn servi sa mem mo la, la. Litaskunu. Alor, parey kouma isi, nou dir pou ki zot gagn trankilite pandan lanwit, me isi osi, litaskunu, pou ki zot gagn trankilite, ilayha, ver li. Setadir, kan to pe res avek madam la, to pe viv avek li, to gagn soukoun. Right? Wa ja'ala, isi osi, inn servi mem mo. Ja'ala lakumul layla. Isi osi, inn servi mem mo. Wa ja'ala baynakum, ant zot, mawaddatan wa rahma. Mawadda. Le mo mawadda ve dir, ena enn, nou dir muhabbat. Mawaddat, se zis sa latasman avek leker ki ou ena avek enn dimoun. Latasman avek leker. Mem ou pena okenn lavantaz duniawi, me kan ou atase avek enn dimoun, alor ou gagn so traka. Li pa dormi, ou gagn so traka. Li pa manze, ou gagn so traka. Li arive tom malad, ou gagn so traka. Right? E si li, par exanp, madam la, so papa malad, ou gagn traka. So mama malad, ou gagn traka. So frer malad, ou gagn so traka. E koumsamem, madam la osi, li ena enn latasman avek so misie. Si misie la, so mama malad, li sipoze gagn traka. Gagn traka la. Gagn traka la. Ena vre gagne, hein. Ena kouma inn tann dir so belmer malad, li fini koumans plore la. Me sa plore la, se zis avan maryaz sa, hein. Apre maryaz, non. Zis avan maryaz, kouma inn tann dir so belmer inn malad la, li gran plore. Boper inn malad, gran plore. Zis avan maryaz. Me apre maryaz, li dir, li bon mem. Kel bon debara. Right? Allah dir, "Wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma." Me islamikman, non. Islamikman, sa latasman diker ki ena ant misie avek so madam, setadir tou so problem, se mo problem. So kontantman, se mo kontantman. Right? "Inna fi dhalika la ayatin li qawmin yatafakkarun." Get ayat la. San dout ladan. Isi osi nou dir sa. "Inna fi dhalika la ayat", non? "Inna fi dhalika la ayat." San dout ladan ena bann sign. Isi osi parey. "Inna fi dhalika la ayatin." Isi osi ti ena li qawmin, pou enn pep. Isi osi ena li qawmin. Sinpleman isi, li dir yasma'un, e isi, yatafakkarun. Setadir, fode dimoun la, li reflesir, lerla li pou al trouv, li pou al konpran sa latasman la ant enn misie avek so madam. Fode li reflesir. Me nou, nou aret reflesir la, nou. Nou enn pep ki pa reflesir. Wi. Nou enn pep ki pa reflesir. Akoz samem ki ou tann dir enn frer inn tir kout kouto avek enn lot frer, pa'nn fini touy li. Pe ale mem la de nos jours la, la. Pe bate plin. Isi ou tann dir krim, lot kote ou tann dir krim, lot kote aksidan, lot kote tel zafer, lot kote tel zafer, parski nou'nn aret reflesir. Kan dimoun la fini komet krim la, kan li'nn fini donn talak la, aster li reflesir. Pena mwayin la. Me tro tar. Tro tar. Bon, nou kontigne. Alor, wi, pli devan kot nou'nn arete, sa paz ki mo ti pe dir zot la, an plas la mem la, wi, an plas la mem la, get ayat la. "Wa min ayatihi khalqus samawati wal ard." Li parmi bann sign Allah subhanahu wa ta'ala. Paz 565. Paz 565. Gagn li? Kot nou ti pe fek gete la. Paz 565. La mem la, la mem la. La mem. Alor, an plas la mem la, ou trouve, "Wa min ayatihi." E parmi Allah so bann sign, ki ete khalqus samawati wal ard. Kreasion de bann lesiel e later. Allah inn kree later ek lesiel. Savedir, lesiel, later pa ti existe. Allah inn kree li, lerla linn existe. Be aster kan nou dir Allah li dan lesiel, kestion la revini ankor. Kan later la pa ti ankor kree, kan lesiel la pa ti ankor kree, kot li ti ete lerla? Right? Khalqus samawati wal ard. Apre ki li dir? "Wa ikhtilafu alsinatikum." Sa diverzans oubien diversite de zot lang. Insan so diferan lang ki li koze. Setadir diferan lang ki nou koze la osi, li parmi bann sign Allah. Right? Zordi, kan ou pe al fer lingwistik dan liniversite, lerla ou pe al aprann lang, sa bote langaz. Kouma enn lang fonksione. Bote sak langaz, li pa zis enn langaz. Diferan lang so bote. Dan liniversite ki ou pe al fer, ha? Koran inn fini dir nou sa. Li parmi bann sign Allah Rabbul Alamin, sa diversite ki ena dan langaz ki insan koze. "Wa alwanikum", e diferan kouler lapo ki nou ete. Allah pe dir, parmi so bann sign sa. Ou nek realize, sa Afrikin la so lapo. Ou get Eropeen la so lapo. Ou get Sinwa so lapo. Ou get Aziatik so lapo. Right? Diferan, kouma dir, nasionalite ki nou ena, diferan rezion kot insan sorti, ou get kouma Allah inn kree sa. Ou get kouma Allah inn kree sa. Me vreman, se enn sign Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn sign. E tou sa insan ki Allah inn kree la, ou imazine, nou ankor pe servi fingerprint. E seki ve dir, sak fingerprint li diferan. Tou sa insan ki Allah inn kree la, me sa ledwa la inn kree li diferan. Malgre ki ou pe trouv li parey la, ou pe trouv li parey la, me Allah inn met diferans ladan. Finalman, nou dir, kouma Koran inn dir, "Fatabarakallahu ahsanul khaliqin." Allah vreman li beni e pena lot kreater kouma Allah kree. Right? Nou retourn dan nou leson. Alor, Allah dir, san dout ladan, ena bann sign pou enn pep ki ekoute. Inn servi lemo yasma'un, ki ekoute. Remark ayat la. So lafin, ekoute. So komansman ki li'nn koze, main theme ayat la, sete layl, lanwit. Kan Allah pe koz lanwit, ayat la terminn, yasma'un. Ena enn lot plas dan Koran, kan Allah pe koz lanwit, inn koz yasma'un, e kan Allah pe koz lazourne, dan yubsirun. Trouve. Kan Allah pe koz lanwit, Allah pe koz tande. Kan Allah pe koz lazourne, Allah pe koz trouve. Fihi wan nahara mubsira. Setadir lazourne li kler, ou trouv li. Zordi, avek resers, zot arive trouve ki bann kiksoz ki arive dan lanwit e bann kiksoz ki arive dan lazourne. Nou reaksion oubien nou reflex, li diferan dan lanwit e li diferan avek sa lazourne la. Lanwit, kouma nou tann enn zafer, nou gagn tandans e rod ekoute. Premie reflex, nou rod ekoute ki ete. Kouma dir, aswar, nou laparey deklanse otomatik, sa laparey la ki deklanse. Par kont, dan lazourne, kan inn ariv enn, nou tann enn son, nou gagn tandans, premie reflex, nou rod gete ki ete. Ou pe konpran? Nou pe asize la lanwit, nou tann enn son, nou servi plis nou zorey pou nou kone ki inn arive, ki ete sa. Par kont, dan lazourne, kouma nou tann enn son, nou gagn tandans vire gete kouma. Konpran? Parski dan lazourne, premie reflex ki deklanse, se lizie. Koran inn dir nou sa. Koran inn dir nou sa. Avan ki ou fer tou sa dekouvert la, Koran inn fini dir nou sa. Alor, Koran, anmemtan, se enn liv, kouma nou dir, scientific. Ena boukou bann kiksoz siantifik ki Allah inn mete, e ziska zordi, alhamdulillah, pa'nn ena kikenn pou kapav vini dir seki Koran inn dir la, informasion la fos. Pena. Pena. Seki Koran inn dir nou. Okontrer, avek letan, nou pe dekouver seki Koran inn dir avan. Par exanp, Koran inn koz konsernan delo e Allah inn met enn baryer. Sa de delo la pa bizin. Me ti ena enn lepok, dimoun pa ti pe konpran, ha? Me aster la, zot ariv dan plas la mem e zot fer tou bann analiz, zot trouve vre, sa delo la toultan pe retir, sa delo la so tanperatir li diferan, e sa de la pa bizin. Savedir ena enn baryer omilie. Malgre ki zot pa pe trouv baryer la. Koran finn dir nou sa. Right? Alor, Allah dir, "Qalu ittakhadha Allahu waladan subhana." Bann la, setadir bann koufar, zot dir, Allah inn adopte enn garson. Bann koufar dir, Allah inn adopte enn garson, subhana. Setadir, sa bann dimoun la, kan zot dir sa parol la, Allah inn adopte enn garson, se enn zafer grav ki dir kont Allah. Zot dir enn zafer ki pa dign pou Allah. Akoz sa, Allah dir, subhana. Seki zot pe dir la, pena dan Allah. Seki zot pe dir la, pena sa dan Allah. Dan Koran, a sak fwa ki kikenn, oubien a sak fwa ki Allah pe rakont nou kiksoz ki bann dimoun inn dir konsernan Allah e ki pa korek, ayat la atase subhana. Subhan. Pou fer konpran, lemo Subhan, so signifikasion mem, se tanzih. Tanzih vedir Allah Rabbul Alamin, li lwin de tou defo ki nou pe atribie, de tou mankman ki nou pe atribie. Subhana. Alor la, nou bizin, petet, akoz letan, me enn lot zour, nou pou explik sa prinsip dir Subhanallah. Nou, nou dir Allah inn kree later, lesiel, dir Subhanallah. Me Allah inn kree later, lesiel, eski li enn kiksoz atribiab a Allah oubien non? Allah kreater later, lesiel. Li atribiab, me kifer ou pe dir Subhanallah? Kan ou dir enn kiksoz ki pa atribiab a Allah, lerla ou dir Subhanallah. Par exanp, isi, dimoun la ki linn dir, Allah inn adopte enn garson, li pe dir enn bon kiksoz oubien enn move kiksoz la? Move kiksoz, Allah inn servi Subhan. Nou, Morisien, nou bien tou anba lao. Alor, bizin kone kot pou dir Subhanallah e kot pa bizin dir Subhanallah. Wi? Huwal Ghani. Allah, li indepandan. Ki nesesite Allah ena pou li adopte enn zanfan, enn garson? Pena okenn nesesite. Allah inn kree tou kiksoz. Ki itilite ena? Pena, Allah pena okenn itilite pou li adopte enn zanfan, enn garson. Huwal Ghani, parski Allah pa an bezwin de nanye. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Avan li ti servi man fis samawat. Lerla nou ti dir li pe koz konsernan bann vivan. Isi, man fis samawat, setadir tou kiksoz ki ena dan later e dan lesiel, li apartenir a Allah mem. Me ki itilite Allah ena pou adopte tel zafer? Right? In indakum min sultanin bihadha. Sa parol ki zot pe dir Allah inn adopte garson la la, zot pena okenn prev pou sa la, zot. Lemo in isi vedir pena, negatif. In indakum min sultanin bihadha. Sa parol, sa akizasion ki zot pe fer kont Allah, Allah inn adopte enn garson la, zot pena okenn prev lor la la, zot. Right? Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Eski zot vinn invant kiksoz ki zot pa kone lor Allah? Zot pe atribie kiksoz ki zot pa kone lor Allah? Qul, Allah dir so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, o mo mahboub, dir bann la, innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhib, bann ki invant mansonz lor Allah, la yuflihun, zot pa reisir, zot pa prospere. Mata'un fid dunya. Malgre ki dimoun la pe koz gro gro manti konsernan Allah, dimoun la li pe zwir dunya la li. Li ena larzan, lakaz, tou fasilite li ena. Alor, kan dimoun ena tou bann fasilite ki ena lor dunya, li pa enn prev ki dimoun la li lor laverite, non. Allah dir, mata'un fid dunya. Se bann kiksoz ki nou pe les li zwir dan dunya. Answit, thumma ilayna marji'uhum. Apre sa, zot pou bizin retourn ver nou. Zot pou bizin retourn ver nou. Thumma nudhiquhumul adhab ash-shadid. E answit, lerla nou pou fer bann la gout pinision dir. Kifer? Bima kanu yakfurun, parski sa bann parol de koufr ki zot ti pe dir la. Nou aret la. Allah donn tawfik fer amal. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم بارك علينا بالقرآن العظيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك. وعليكم السلام.